Halo, ketemu lagi dengan Kreatif dan Seni Channel. Kali ini saya akan berbagi tips cara mengatasi masalah pada gorden. Di mana gorden yang saya miliki ini pengaitnya hilang dan saya akan buatkan. Tapi sebelum kalian menonton cara mengatasi gorden ini, jangan lupa like dan share dan subscribe-nya. Bagi kalian yang belum subscribe, bisa diklik tombol subscribe-nya supaya apabila ada video-video terbaru dari Kreatif dan Seni Channel, kalian bisa mengetahui video-video terbaru dari kami. Oke, yuk langsung saja kita ke tahap pengerjaannya. Nah, ini adalah pengait gorden yang asli. Kita akan buatkan dengan menggunakan kawat galvanis. Nah, ini saya sudah memiliki ya, tidak membeli lagi. Kalau kalian sudah memiliki, kalian bisa buat dan potong. Sebelum kalian membuat, kalian ukur dulu panjang dari pengait yang asli dengan cara seperti di video, kalian bisa ikuti. Setelah dirasa cukup, kalian bisa potong kawat tersebut. Kalian bisa potong sesuai kebutuhan kalian ya. Dan langsung saja kita buat. Kalian bisa mengikuti, lakukan dari pengait yang asli. Oke, ini sudah sama ya bentuknya, tidak harus sama persis, penting mirip. Oke, lakukan seperti tadi sampai semuanya selesai. Nah, ini sudah selesai. Sekarang waktunya kita pasang ke gordennya. Dan ini yang asli dan ini buatan kita. Dan ini pengait gorden yang kita buat tadi. Dan sekarang kita pasang. Kalian bisa lihat gordennya seperti ini, pengaitnya. Saya akan pasang dulu ya, karena saya sendiri tidak ada yang memegangi kamera, jadi video ini saya cut dulu. Sambil saya memasang ini, nanti akan saya sambung lagi. Oke, sudah saya pasang ya, tapi belum saya kaitkan ke gordennya. Ini seperti ini. Oke. Sekarang akan saya pasang kain gordennya ke pengait yang kita buat tadi. Dan ini sudah terpasang. Kalian bisa lihat ini yang kita buat tadi dan sudah rapi kembali ya. Ini adalah cara untuk mengatasi masalah pada gorden, pengait gordennya hilang. Apabila sudah ada kawat galvanis atau Anda memiliki kawat sejenisnya, bisa dibuat saja. Oke, sampai di sini dulu. Terima kasih dan sampai jumpa.